Hwnkhe omo hwnkhe ang bojongni simi nasing tongmani ani o parcel tini se sokpai sio, omo ang order rwmani do, ang khe to yang Agartala side o se tongo, haiphano omo ani agini address o se sogwi sio, abo bo Saidabari o Kumarghat o sogwi jak khe, sogwi khe to sogwi ya kok kwrwi, ang to bo payment khaijak, hwnkhe aro ani khoroksa dol tongo, bono sakha narwgwi rigradi hinwi, aro narwgwi se khe tini khoroksa ani dol phainai bini yaktwi khe tubui phaikha ta omo, aswk khe kosto wngkha parcel nanani. Ek logi phaiya ta. Aswk parcel kwbangma naigari, oh my, oh. Mo pura bini mamang. Kol receive khaimali. Hwnkhe mo khe tei kaisa parcel sokpaimani, mo tabuk ang unboxing khainai. Mo hwnkhe tini ani Flipkart ni manwi sokpaimani, tamo sokpaikha ang nokno khuluk phunukgana. Omo emne to ang open khaijakna to, tei. Pura serepjak se wng thangsi omo. Omo chwla bo phul mano, bwrwi bo phul mano hwnkhe. Ei, omo hwnkhe sokpaikha. Mwkhang sombramani satungo peret khaiwi. Omo sara kunu tei upai kwrwikha. Hwnkhe ang charcoal mask to kwbangma company no use khaikha do, haiphano omo hwnkha hwnkhe tini first time wngnai, omo hwnkhe this time omo first time wngnai ta, omoni company ni bumung khe Urban Gabru. Nai naigana ta phulwi bahai. Tei kaisa Chinese ni tongo do, amo hwnkha hwnkhe phul paikha hwnkhe mwkhang le clean wngo, haiphano chikon chikon pimples phaijago ta ang khe omo te, o company tei kaisa company mo try khai naigana ta. Rangchak paitongmani rangchak ani bwsano rwnani bagwi. Baby earrings mo bwswk naithokmani, wow, design bo chao ble. Omo nakha 14,000 pho. Naithok sukha. 14,000 nakha. Ka kharida Swarna Kamal mein. Wow. Rang gwnang rok ba. Ojon tongo. Naithok sukha. Nogo thana hinwi gari nasingmani se sarik bo wngwi tongkha, gari se phailiya, ang khe bus kai thana hinmani ta. So finally ang sokpaikha nogo, lengma lengsa khe kosto mosto khe jagani gari nasingte nasingte 6ta tamkha pura, hwnkhe tabuk khe lengjak pura. Nogo sokpai se aram relax wngsio. Uff, uskango hwnkhe ang vlog khaimali ani ro space kwrwi khe video bangsuka tangkhe edit bo khaijakya hwnkhe ba aboni bagwi adino khe ang video khlaimaliya hwnkhe tini hwnkhe video khlaisinai. Lengmani ta sasiri tabuk kisa sakla songro thangana bongro thangwi ne naigrana tam khlai tong surprise rigana sakla to saimaya ang phaijak hwnwi tabuk to sarik jora hwnkhe mai bokwi tongkha mai tei srapsa tongwi chanai. Swkang sakla bai malai phailaigana Hindi thok rongni nogo thanglaigrana. Hwnkhe bo saimaya do ang phaio hwnwi tepsa khe thangnai. Naigrana tam khlai tonglai bachwi song. Lele saklo. O ma, aming rok tamo tongma khe sa. Menu, menu, menu. O ma. Saboni nok kwtal samo. Ang khe bahai khe hamnai je sakla. Hello. Ma, ano habriya diba? Ba. Nono kar kha hwnkhe sa ani YouTube ni rang phaina hwnkhe. Bongni nok primary lai tiro aikhini. Naithoka bwlasa dara. Ang no ta sak de. Sagyo dara, sagyo. Norok no phuno khe bisi rang mana se ang. Naithoka. Bwswk khe rwkha sa bongno, omo rwmani khe. Bwswk khe hire na haka? 70,000 rok dang tongkha jani, kiri wang le swngna sudu se. Naisik di do. Oho. Swk bwsa tete aming bangmani. Tamo. Is, mai da sai mankha basai bo. Ye, nini pipi kotor no tam hinwi sana muchung sadi tabuk. Tent house. Ha? Tent house nangnai. Chini nokni sobse sikla paitwk phaimani tini. Tamo biscuit rok se bile ang aro chips khorjak ya haphano. Bai chikon chai nai rini sa haba nai nai na ta. Eko. Ang se mani se sida jeske phano na se nai naigradi bo chai naigradi aswk khe tasty hai ta. Nai nai legena khulugwi bahai. Photo ni hai same to same dang naigena. Te, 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 te. Tis bai bai khena blasa. देखो तो, इसमें तो बादाम ही नहीं है, कहाँ है बादाम? Tak bai khete. Oh. Aswk same to same ya, phano kisa misa solo ta. Hi guys, good morning jotono no. Tabuk hwnkhe ang thangwi tongo train station o. Ani kwkwi song running khlai tongo do, hwnkhe abono ang kisa check out khainani bagwi thangwi tongo, borokno to saya ang phai tongo hwnwi nai. Hwnkhe mane ang borokni logi thangwi tongo hwnwi ta. Hwnkhe thangnai, thangwi nainai, bahai rok khachingmani improve da wngkha wngya hwnwi. Hai phano borokni physical tongo do. Robot chara kwkhrang kwkhrang khe naithok tongo. Ni hwnkhe chini ang Bisramganj bazar, hwnkhe phungai siri siri soita se time ya khu. Tei ba gari manya wngwi tongkha ta. Tini ang rel lama phai hwnwi masana phano sajak ya. Kobor da hwn tongno sira nukha hwnkhe. Hwnkhe ani mwnai song hwnkhe running khai phaio, ang hwnkha hwnkhe gari kaui phaio, hwnkhe gari kai phaimani lama o duka ang borokno swlabwi tongphaikha. Hwnkhe rail station o phaimani kharbaikha, aku baikha. Nwng bahai ma tongkha sagadi? Kaham ma tongkha. Kaham ma tongkha na? Ang tusu tusu nukliya bwlasa nini mwkhang. Ang aswk da bara khaba. Oma. Tabuk thangnai Bisramganj bazaro thangwi nai wak bahan paigrana. Wak bahan paine thaske songwi nai. Khe miya ang muya talangmani tongo bosok bosok. A jaga o mangso ekdom spicy khe songwi nai dao. A muya o dawi bazar khainai tini khe ani kwkhwino charwnani. Hwnkhe omo hwnkhe ang muya bisingo mangso baji dai rwbaikha, omono tabuk ang baji khainai kwchak kwchak khaiwi. Process se chal raha hai, bamboo shoot fry khai tongo, bisingo wak bahan dajak. Omo hwnkhe ang tini muya baji sermani bisingo wak bahan dawi hwnkhe nai naidi bwswk khe thokya tok tok. Ekdom mar wngjak. Wow, yum yum wngnai. Hwnkhe omo hwnkhe hukni mophol bo do ang waisa phano ma chaya khu. Mophol colour ba haisa. Phiya ba ang saimanya kwchak da wng, kormo da wng, kuphur da wng. Kormo lele ta kisa kaham da wngna. Chai to naiya kho. Khe omo hwnkhe tini thaichumu pai to phaimani, tabuk khe moto chrawnai ta rawi thanda khe chagrana. Omo hwnkhe tini thaichumu ekdom kaham no manjakha, ekdom fresh. Thokmani bo thokmani ta sachidi. Ang khe mar kheno thokjago thaichumu rok hwnkhe. Mamwi songmang songmang aswk khe kolom kha, aswk khe kolom kha, tungphla sokha. Current bo kwrwi do. Ang phaimani time o khe hai mang nogo current kwrwi mango. Ang phaiphuru wngkha hwnkhe aboni bagwi tungphla mani, tungphla mani moso churukna hinwi tong, moso churuk manliya, togwi no ma rikha. Tabuk khe kisa chini derso bari o thangwi naigrana. Ama sao ta derso kwbangma thai tongkha, nwng talangna khe talang mano hinwi, haiphano ang tini kunu phano talang glak. Tamoni hwnkhe ang tini kaisa jaga o thangjaknai tongo. Kaisa jaga o ang kisa beraina hinwi tongmani, hwnkhe beraimani jaga o bahai khe manwi aswk kwbangma twina thangna ba, aboni bagwi tini ang kunu phano talangya haino thangnai, yak khalino thangnai. Wow! Oh my God! Wow! Derso bwthai kwbangma bwlasa. Bubara bo ekdom thas thas wng tongkha, ang nokno phunukgani kaham khe. Uff, nobar bai sida sip sip khe sibwi tongkha yang khe. Paijak chini derso bari o. Wow, derso norom norom khe thai tongkha. Omo hwnkhe chini derso bari chadrop. Kwbang ya phano niji chadrop ta. Iko. Belai watwi phaimani bagwi iko bwlai naidi tamung thangbaikha. Watwi kwbang wakhe bo chaya. Moso kosom jat moni khe bwthai se thayako, bubar le kwbangma do. Bwthai thayako ta, thainani chengdrop rok wngkha na omo. Omo muya bai bwtwi chakhe bwswk thok. Oro bo thai tongkha. Tini hinkhe ang chini nogo je mwkhwtwng tongmani aboni jotono kisa kisa khe video tisa sinai. Hinkhe oro phai tamo nukha hinmani le Omo khe khaklo do, thainani chengdrop. Bwthai thaisa, thainwi. Ita kaisa khe se soka. Matro kainwi siko. Khe o ayang khe, i ayang bwkhak waisa ani norok ani puilani video o nai tongkha khe sai manano. Ah jaga ang chakumra kai kwlangmani hinkhe bwswk thaikha nailaigena hinwi. Obo khe ang kai kwlangmani aphuru chakumra norok ani video nukhe sai mankhana. Bwswk thaikha nailaigrena hindi tho. Oh, aya, aya. Khe oro thaisa mo kwrakni bagwi mo rarwnani bagwi narwkhana. I oro thaisa thai tongo. Yong sing tongbai kha bwlasa. Omo thaisa. Uro thaisa. Tamo sa juda juda se bwlasa. Omo thaisa. Omo bo rarwna naikhana. Thaikha bwlasa. Khe omo hwnkhe muphrai. Pura norom norom. Omo torwi se maliya. Omo kisa wngkha hwnkhe no chajago saiman tongo ang. Omo hwnkhe aphuru chikon chikon nukmani buphang tabuk khe bwthai thainani surung drop. Omorok bo thayakho. Hinkhe omo hwnkhe to lubiya do, omo odek odek pura pun chajak se, tophano se omo thai tongkha. Hinkhe tini ni video aswk jora no wngsinai, norok ani video no naiwi support khaimani bagwi norokno jotono no belai belai khe hambai. Tei ani video no chajak tongkha khe like khaidi, share khaidi and subscribe khaina bo ta pokdi. Hinkhe malai lai phinai next video o.